pinya le tum da kor kon thi ha war long pinya mai ke padu kupya puthak lo thi thi thani ji mara pa than nang hele tum ladak kor kan thi ha war mai long ke hedi ke padu pon ke cheng silang karbi ser dihun ser pindeng asong kor kan thi ha war mai long mane nili tum central committee asol aphan mane ser dihun nam hadi phai ke ni tum dak thang na ra bidia be tang ka chinia be lasi bidi sore nang pathanji di sore ke energy phansi central committee asor phan ka chupha tang le ni la so ser de hun ser pendeng song sing ningkan kon pen lo pang cheng mane ke seng cheng da ke seng cheng ke peneng pen ningkan hini wela ningkan hini wela te nang li bang ke mai phi lo ma ni li ka lang lo mai phi te kon chun bang ke chun bang tu anjuli tok bipi ante nang li bang ke ni li bang ke sapi tok bipi tang le ni na tum la central committee pen along hawar long la poson ser de hun na mai ke seng dam ko pya puthak si seng dam nang kok lo thani me thi ni a hok lo ni tum constituency sing ko da trok ser hun do ni tum ser hun ke seng dam nang kok ke la lo ni tum peneng peneng kan li seng er lo ser hun ser pendeng seng er lo stami ni tum chethan chipare ni tum ke chethan chimum amaya vela si peneng dadak kor kan thi hawar mai long ni tum ke cheng si lo chethan chipare nang ku central committee pen tanang hang lo la si ni tum kedet pustame ni tum ke theka son an tame nang tum hanang khan kang ko nang tum ke theka son an tame ni tum hanang khan do non si bidi sore ke pachoy ko meeting lo pinia bangke la si along mai long pustame ni tum amana peng ser thona phan ku pisi ke man ke peng nai ma mate supin so phan ko son si ke man ke peng nai ma puke pente riso terang tum phan pisi ke man ke peng nai ma puke ni tum ser thon penta than pachini nang kok dia posi lumba jong aklama long karbiricho habe pinpo pente central committee pen song throk pen chaparai fc sarmar phan ki pinaing ke puho ke la bang ke ni tum chithan chapare kon lo pini la pente sorlo tum phan ke khonjaria puho si man peng nai ni tum chithan chi mum long lo pente riso terang tum phan ke puho ke lok si ni tum than pi panjio nai pusi ni tum chithan chipare do pinya ma nili tum ser thuna tum ke phir ke thaka si ga som chok er nai tu nili tum chithan chi mum long lo las ni tum ahawar tin same ni tum bidi sore che pachoy pen nili tum la meeting ni tum do er lo polong tin tum central committee pen ta karbi hang tun pi lumba jong aklam long central committee pen ta nili tum meeting phai pu si ni tum pini che parai ko ni lo than ko ni lo ka pen si ke phir ke thaka si ga som ke chok nei asi ka son amu bang ke harpi thining thihu thilang pong ubek ulo chok lam nei pi sing ni tum pini bang so mai long than ko ni lo tang te ni nal tum la hawar kon seng tang lo la serthun sen pendeng song ba nilitum hawar please seng elo hawar pli ko da dan adim thani ji ma adim bang ke nilitum dak bang ke cheng silo dak kor khan thi hawar mai la dak ilong seng iglo ilong bang ke lang pher hawar mai ilong bang ke thon siri hawar mai ilong bang ke rong mong we hawar mai seng lo ilong bang ke long ria mai bang ke nitum nijang kar bi long ria mai bang ke nitum bang ke ser thun lang so long seng kon iklong lo tapte la central committee long mai phi ke ko man di thani ji central committee long mai phi bang ke full bi ki mu pi alang li pi ni oso bi he ka manang chitong do na poro be det ram mai phi bang ke alang li pu amen ke thanang jo nili khen lo ram mai phi nili men chonduna terang pi nili men bang ke rekha bi pi nili central committee pen tiri pi mai pen kong chundang pi lo